Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima ken agtal na kayon, tairugi tayon ti sarsarita tayo ana pauluan. Tunggal tedded tilingat. Nayanak anabak ng ni Rufo obing, ngem itilaksid ti kinaduras ti panagbiag na, nagbalinday to'y anaimot ken nauyong. Awan ti asinuman apagtalkan na, ket kanayon at ikinabaknang na, tinapateg ken kuana. Iti maysa nga aldaw, ket talaga nga awan ti amom si Kalarne. Kuning ka talaga. Rufo. Senyorito Rufo, kunam. Saan nakabirbir nga san latan, kuning? Pasensyakan, Senyorito Rufo. Hoy, saya atom titigtignay mo Heh, maminsan pa'y nga addadyak maguston at trabahom dito'y balay ko. Nasaysaya at langin, asaan ka nagtrabaho kanya? Anak ko, anyang gaminti inaramid mo aya. Awan mo ti amok abidot ko, nanang. Simsimpaak mo ti agdalos di balay na. Ngam kas di mo ton timbagbaga na kanya. Apaman nga inasit ganak. Ay, una yan ni Rufo. Nagadayo ti ugali na kadagiti nagawan, adadakkel na. Nanang, Saan nakas jay dagiti dadakkel na, idi si bibiyag dapay, anak ko. Naasida kadagiti kas kada tayo amarigrigat. Naparabor da. Iso nga ado tinaladingitan, idi na disgrasya da. uwan nga rod, nanang. Ngam ni Senyorito Rufo, sa bali ti ugali na. Malaksid ana uyong, mata pobre pay. Talaga ana alas ti ugali na. Hoy, Dadong, Nay, apay senyorita. tinakaw mo tirilok ngayon diso kiti lamisita iti salas ti balay ko anya. Nay, saan mat senyorita? Awan ti inalak arilo iti salas ti balay mo. Ken may sadyak pa'y mat simrek iti balay mo. At daaklain dito'y hardain. Di ka naglibak. Agtatakaw. Ha? Isublim kanyak tirilok. No di mo kaya't asaan ka nga agsweldo iti unos tinnum a bulan. Anya, ngam senyorita. Awan ti inalak arilo kunaknutain. Na, saan ka lagayam nga agtatakaw? Ulbod ka ba'y? Iso asaan ka nga agsweldo iti unos tinnum a bulan. Kat nasken asap-sapaan ti sumrek nga umay agdalos dito'y hardin ko. Aging ka iti maitrabahuam ti gatag tirilok anapukaw. Ha? Ha? Sino ka? Gayam na akday di amam. Anya ti masapol mo? Umayak sumarungkar akas iti aramidak. Idi si bibiyag pay day di amam. Saan ka nga mamo? Isa po ano ka? Anya nga iti amok? Amang ano agpampamarang ka lang agayam day di amak. Ngam ti gayam pud no? Kat agsisiim ka iti takawam. Aniya. Isa po mano ka? Kat saan ka niya agsubsubli ditoy? Nya! Anya matandadong, kasano lang ti panagbiag tayo kadagiti anak tangay, no di nakamot sweldoan ni Senyorito Rufo. Day tangarot ti pampanunutak bakit. Sapay ti kayat na kat masapak asumrek nga agtrabaho iti hardin na. Kan maladawak mo't nga agretira. Anya, kasano tayo laangan ngay? Anya laangan ti mapasamak kada tayo. Diyak mo't amo bakit. Mariribo ka nga raw. Kasano ngamin anapukaw ti ibagbaga na ariluna. Diyak amo. Awan ti amok. Nas dawak lang nga di imbaga na nga inalak ka no ti riluna. Diyos ko, ay, anyamot ti kastoy. Kasano tayo laangan, lakay? Pinabasol na kangarodan ni Senyorito Rufo no kasta. Dadong. Nalawag akas ta tinapasamak manang aning. Ay, una yan ni Senyorito Rufo. Apay, akas jay ti ugali na.
Saan lasi kat agsalsaludsod iti kastama ng aneng. Amin tayong agkakalugaran, may sa ti saludsod tayo. Idi si bibiyag pa'y dagiti dadakkel na. Napintas ti alagadan da. Ibagbaga ti dadduma, akal lahat kano ti ibabak ng idi dagiti dadakkel naman ng aneng. Gusto ka di dayta? Ay pudno, dadong. Nasdaaw ti amin, idi kalaat nga imaron sa tibiyag, dagiti dadakkel ni Senyorito Rufo. Gamsaan ang nagbalin a question dayta, taammuda nga ibinglay ti parabor da. Ammuda ti tumulong, kan saan da ama nagtagibasit. Manang aneng. Isu nga ado ti maikawa ita. Tani Senyorito Rufo laengan ti agbibiyag. Ngamin, naiimot. Di naammo ti mga asi. Katirigat na, agpabasol pa yun. Dandani kon mairingpas alabaan dagiti kortina ti balay ni Senyorito. Makapakadakton kan kuana, apaman ama ibalaybay ko. Hoy! Manal! Senyorito, Maag ka talaga niya. Aglablabakan ka dagiti kurtina. Ngam di mo pa'y inlabang nga mo na dagiti murang ko. Senyorito, katno saan mo't amurang dagita? Nalabaanan dagita. Iso na laang tadyak pala na ikupin. Labada dagitoy! Senyorito, Labam dagita ha. Tanudi kag tungpal. Malaksid ajak itit ti sweldom. Papanawin kayo pa nga gina iti pagnanaydan nyo. Takukwa dagiti dadakkel ko tinagsaadan ti palayaw. Nagpipintas ti sabong dagiti inmulak dito hardin ni Senyorito Rufo. Sapay la ko matamahi ayaw, gapo iti kinapintas dagiti mulak. Kat malipatan nan ti ipapabasol na kanya. Tatalaga mo, tasan ko nga inaramid day jay. Ipintas matang dagiti sabong amulam. No, ama, kasano ang nakastrug kayo, kat nakarikap matigay. Diyak na puta na nakastrug kayo ah. Pasensya kan. No simre kaklata na jak nagpakpakada, ha? Ama lakay, Ay, pakawanin na kuma ah. Ngamnas ka na parwaran ka, ta sigurado akaungot nak ni Senyorito Rufo. No makita ng adat sa bali asimbrok dito sular na. talaga ka de, uyong ni Rufo. Ama, pasensya kan. Saan ka nasungbatan? Tamaama ka nga ama. Hala, kalat nagpukaw tila kay itisangaw. Ay, Diyos ko, anya dahito yung kinadatdatlag. Kastagayam ti inaramid ni Senyorito Rufo. wan nanang. Iso akapilitan alinabak man ang dagiti bado na. Laarne, anak ko. Napalalo ti bannog ko, nanang. Alangarudan, anak ko. Ingka aginanan. Paspasin siya amla kuman ni Senyorito Rufo. Ano samon, anak ko. Tamangan ipaypayso nakit diti ko na apapanawan na ta diti pagnanaudan ta. Saan man at tila ibagbagam dadong? Sumsumgarak iti kasta asasawam lakay. Agpaiso ti ibagbagak kang kabakit. Talaga akilat-latan na nagpukaw dahil alakay iti sangwanak. Adda ayamat kasta. Adda! Diyay lakay anak astrak iti hardin da Senyorito Rufo. Anya? Ay na, sa anak nga aramid lag iti sao-sao bakit. Talagaan na imatangak. Agpaiso ti ibagbagak kang ka. Talaga nagado ti kwartak. Mabalin ko pa yun apagiddaan no kahit ka. Saan la ati kinaado ti kwartak ti pagkaragsaka klaunay. Maragsakan nakpay gapot. napalalo ti ragsak mo, Rufo. Si kamanen alakay. Kasano nakastrig ka ti balay ko? Talagang agtatakaw ka niya. Sa anak ngagtatakaw. Kas nakon, gayem ko day di amam. Saan? Imposible day tangay pagbagam. Agtatakaw ka gid di Isot amok.
Sa anak nga agtatakaw, kunak met. Sa dino tinapananti. Ditoy, no siyak tisap sa pulam, Rufo. Ayan ti. Ha! Nagpasita perso ha! Sa anak magtatakaw, akasi timbagam. May sakngan sisit. Kat friend ko, day di amam. Anya? Kas kadagiti tagtagi ba sitam ita kalugaram. Kapat pada matlay di dagiti dadakkel mo dagi jay iti panagbiag. Ngem gapo iti kinasingpet day di amam. Nagbalin kami ngaggayam. Kat siyak ti makagabo. No apay adim muras ti panagbiag da. Niya? Day tatyag paiso. Ngem gabutan na labos ka, Rufo. Ibabawik amin na kinabaknang mo. Tasyak mo't lang tinagtaudan dagita. Imposible maramid mo dayta. Asino ka kumamit ngay? Maaramid ko. Taiso ti kayat ko. Itipan na turog mo itarabi. Di mo ton maringan tinadur asa panagbiag mo inton bigat. Agbiag ka. Ngam masapol nga agtrabaho ka. At nakatukad. Aling et titunggal taraon ngay paunag mo. Tandaan am dayta, Rufo. Kasladyak pa dyan dayto ang napasamak, Mang Dadong. Ure siya klarne. Nagbalin mo ton akal kalapaw ti balay ni Senyorito Rufo. Un nga rod. Anya tinapasamak. Diyak mo. Basta itay umayak ditoy. Kastamot ton tinadanon ko. Ay, anya kinadat-datlag da ito laarne. Diyak mo, Mang Dadong. Ti saludsod. Kasano itan ti panagbiag ni Senyorito Rufo. Rufo, Barok. Uminom ka pa'y iti danom. Nabambanog kan. Nana, Alan, Barok. Uminom kan. agyaman ak nana. Rufo, Barok. Anya tinapasamak. Apay ngay amasapol nga aggamulo kaitan iti daga. Tapno agbiag kalaeng. Nana, agbalin ko maaleksyon iti daduma dayto ang napasamag kanyak. Rumbang ko maamaamuan ta tunggal tad tilingat. Kat adda katukad na. Barok, Agbabawi ak, gapo iti napasamag. Ngam awanin ti maramitak, nana. Ita, nasken niya agtrabaho ak, tapno agbiaga. Nagbabawi itinakana ni Rufo ubing. Ngem naladawan ti amin. Manipod idin, tunggal taraol nga ipaunag na, kat addatad ti lingat akatukad na. Bueno ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria, iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo,
may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, a makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.